Hola a todos, soy Antares23 y vamos con un nuevo vídeo de estos que a nosotros en particular nos gusta mucho hacer, que son las pistolas y revólveres de aire comprimido de los suscriptores. Este es el cuarto vídeo que hacemos sobre el tema y bueno, pues lo que decimos siempre, si quieres que tus armas de aire comprimido, bien sean carabinas, rifles o pistolas, de muelle, de nitro, de CO2, de lo que sea, aparezcan en el canal y la gente pues vea que tenéis por ahí, que siempre hay alguna maravilla que ver, pues nada, mandar vuestras imágenes al mail que veis en pantalla, que es hosbaisan, con Y, 23 gmail.com. Y lo dicho, pues la gente del canal o el que pase por el canal pues puede ver las cositas que tenéis por ahí guardadas, que siempre es una imagen, pues valen más que 1000 palabras y además es que es de verdad. Vamos con la primera. La primera es del señor Paco73, que ya es un clásico en el canal. Él, no la pistola, porque Paco es... bueno, de aquí te mando un saludo a Paco y a todos, evidentemente, a todos los suscriptores y bueno, al que pase por el canal también. Como digo, Paco tiene más armas que Rambo y ya ha aparecido en algún otro vídeo de este tipo, pero como sigue teniendo armas y sigue mandando, pues evidentemente estamos encantados de que participe y sea tan activo en el canal. Como os digo, la que veis en la imagen es la Powerline, bueno, Daisy Powerline 423, un arma pues como veis muy compacta, con un diseño la verdad muy conseguido, prácticamente, sí, no sin prácticamente hecha en polímero y os digo con un diseño muy conseguido, la verdad es un diseño bastante bonito. Como podéis apreciar tiene un carril Weaver debajo del cañón, pues para montar pues un elemento de puntería que podría ser en este caso pues un láser. Bonita arma, muy compacta, muy bonita. La siguiente también es de Paco73, es una Daisy Powerline 5170, también con un aspecto bastante bonito. Como podéis apreciar en las imágenes, pues también lleva un carril Weaver debajo del cañón, al que le han acoplado, creo que es un láser. Si veis que me equivoco, Paco, pues me corriges, que no pasa nada. Y también, pues lo dicho, un aspecto pues bastante guapo, la verdad. La siguiente también es del señor Paco73, es una Daisy Powerline 415. Y creo que bueno, el camo que veis, el acabado camo, pues creo que según, si no recuerdo mal, fue él el que me dijo, el propio Paco, que se lo había hecho él o lo había mandado a hacer. Y la verdad es que le da un toque muy, pues bueno, lo que siempre decimos, ¿no? Que se sale de lo convencional, de lo negro, ¿no? También, como podéis apreciar, lleva un carril Weaver debajo del cañón, pues como he dicho anteriormente, pues para poner pues un elemento de puntería que puede ser pues un láser. La siguiente también es de Paco, es una pistola súper compacta, creo que es la pistola más compacta que existe en el mercado, que es la Omarex XBG, también es un modelo que lleva bastante tiempo en el mercado. Luego un diseño también bastante cuidado, hecha enteramente en polímero y que también lleva un carril debajo del cañón para poner, pues eso, un láser o, en fin, lo que nos acople más o menos. La siguiente es del señor Eulogio, que por fin se ha decidido a participar en en el canal con sus imágenes. Gracias, Eulogio, un saludo. Eulogio pues, es una persona que tiene mucha experiencia en el mundo de las armas, tanto de aire como de fuego real. Y nos envía, también tiene una colección enorme, nos envía esta imagen de un Down Wilson 715 con cañón de 7,5 pulgadas, que la verdad pues tiene una pinta estupenda. Como os fijéis, si os fijáis en la imagen, prácticamente está hecho enteramente de metal, evidentemente menos la empuñadura, el punto y el alza. La verdad es que este revólver tiene un aspecto bastante cuidado y según me comentaba funciona bastante bien, tiene una precisión bastante buena.
El siguiente también es de Eulogio, es el Gamo R77, versión 2,5 pulgadas, que creo, si no recuerdo mal, que fue el primer revólver R77 que salió de este tipo, bueno, fabricado por Gamo. Y bueno, tiene un aspecto convencional, ¿no? De un revólver de toda la vida, y llama un poco la atención las cachas, que son un pelín pequeñas, pero bueno, a la mano pequeña, ¿no? Pues le vendrá bien. Como os digo, lleva mucho tiempo, bueno, no es que lleve tiempo en el mercado, es que evidentemente está descatalogado porque ya hace muchos años que se fabricaba. Y evidentemente sabéis que este tipo de revólveres tiene una precisión bastante buena, y además siempre han sido bastante baratos. El siguiente también es de Eulogio, es el Gamo PR77, con un diseño, la verdad, pues evidentemente se puede apreciar respecto al anterior la evolución del diseño, un diseño un poquito más, pues claro, más cuidado, un poquito más táctico. La verdad es que este revólver tiene una pinta estupenda. Tiene, como veis, la empuñadura tiene pues el grip ese para los dedos. Dentro de la empuñadura, evidentemente, va la cápsula de CO2, y como os digo, pues tiene un aspecto muy bueno, y está hecho enteramente en metal. El siguiente es también de Eulogio, es el Crossman Vigilante, es un clásico, también es un revólver que lleva mucho tiempo en el mercado, y es un revólver que también tiene una precisión bastante buena. Aquí no se abate el tambor, fijaros que delante del gatillo, del disparador, como queráis llamarlo, hay un tornillo que es una bisagra, que es, pues cuando vamos a cargar, se abate el cañón, y entonces pues se meten los balines. Digamos que es un sistema que ya no se lleva, pero evidentemente funciona igual de bien que los de ahora. Un buen revólver que creo que todavía está a la venta. El siguiente también es el de Eulogio, la HKP30, una pistola muy compacta y con un diseño, la verdad, muy bonito, porque es una pistola muy bonita. También lleva, como podéis apreciar, carril Weaver debajo del cañón. Una pistola muy bonita, un diseño sencillo, pero a mí particularmente me gusta mucho. El siguiente es David Caro, que nos manda una HV40, creo que es de, si no recuerdo mal, de nitropistón. Y bueno, ya sabéis cómo funciona el tema de las Wehrauch. Son armas caras, pero de unos acabados y un funcionamiento, pues la verdad, magníficos, ¿no? Entonces, pues este no iba a ser una casualidad de que este arma pues también tuviera una precisión excelente. Una pistola con un diseño también muy cuidado y buenos acabados, y bueno, cara o no es lo que siempre decimos, ¿no? La calidad hay que pagarla, evidentemente. Y en el caso de Wehrauch, pues se paga. Pero ya os digo que es una pistola con una precisión muy buena. Luego tenemos a Miguel Ángel Ruiz, que nos manda una pistola que a mí particularmente siempre me ha llamado la atención por el diseño. De un diseño bastante cuidado. Luego tiene ese aplique en color latón, no sé si es latón, pero tiene un diseño, la verdad es que no es nueva, lleva bastante tiempo, y es una pistola que lleva, pese a disparar balín y bola, tiene el cañón estriado, lo cual me llama un poco la atención porque, como sabéis, la mayoría de pistolas y revólveres que llevan el cañón estriado, pues se disparan balines, no disparan bolas, pero bueno, es un arma, digamos, de dual ammo, ¿no? Que les llaman, ¿no? Que puede disparar tanto balín como bola. Y por último tenemos a los señores Antares 23 y Kenzo 74, pues bueno, con lo que ha sido la última adquisición, la Beretta 92 FS, concretamente la versión cromo, que es, bueno, un arma, pues la verdad es que en cuanto a acabados y calidad de fabricación es indiscutible, que está muy bien hecha, muy bien hecha. Tiene un gatillo muy bueno también, tiene un gatillo bastante conseguido, y pese a lo que dijimos en el vídeo de tiro con ella, que lo sigo manteniendo, no es un arma, digamos, para diana, es un arma un poquito más para el plinqueo, para el lateo. Como veis, pues se pudieron conseguir cosas interesantes como, en fin, darle un purito o cortar un naipe. Como sabéis, nunca hemos ido de super tiradores, siempre decimos que es la cabezonería muchas veces la que hace que se consigan las cosas. Entonces,
Desde aquí pues animaros a disparar a cosas pequeñas, que parece increíble, pero con práctica y cabezonería pues suelen salir las cosas. Pues nada, espero que os guste el vídeo. Un saludo de Antares 23 y de Kenzo 74.